Sayan kaonnyané margi ring jalur Dénpasar Gilimanuk, ngawetuang pitakén ngeninin indik panureksan ring Jembatan Timbang. Yéning margi sané kaon kabangiang, distribusi barang majanten manggihin pialang, saha prasida ngawetuang baya. Sayan kaonnyané margi ring wewidangan Ngrereh Gilimanuk akéh ngawetuang pegang. Tiosan milangin transportasi angkutan barang, majanten taler prasida ngawetuang baya majeng sané nglintang. Anggota Komisi 3 DPD Bali, Kadék Nuartana, mitakenang indik panureksan saking Jembatan Timbang, sajeroning ngwatesin pangrauh angkutan barang sané nglangkungin tonase. Margi sané rusak akian ring sisi kiwa utawi jalur Gilimanuk Ngrereh Dénpasar. Angkutan sané nglintang katureksain langkungan ring kapasitas standar Kementerian Pekerjaan Umum, mapaiketan sareng batasan angkutan, mawinan ngaonang kawéntenan margi irika. Operasional Jembatan Timbang sané wénten ring angga pusat ngawinang pemerintah daerah wiadin déwan taler méweh nglaksanaang koordinasi. Kalau bicara jalur negara Denpasar ya, Pak, ya, itu kita harus akui kerusakan banyak terjadi dari sisi sebelah kiri ketika kita datang dari arah negara. Nah, itu tidak lebih penyebabnya sudah pasti adalah kelebihan tonase daripada kendaraan atau truk-truk yang lewat dari Jawa, baik itu menuju Denpasar maupun menuju Lombok. Yang paling penting saat ini adalah bagaimana pemerintah memaksimalkan fungsi daripada Jembatan Timbang itu, sehingga kelebihan tonase yang dibawa oleh truk-truk yang dari Jawa ke Bali dan Lombok itu tidak terjadi, sehingga truk yang lewat diharapkan adalah membawa barang, ya, sesuai dengan kapasitas tonase kekuatan jalan itu sendiri. Sangkaning koordinasi pemerintah daerah sareng provinsi wiadin pemerintah tingkat dua kirang, ngawinang sué pamarginé rikalaning mecikang margi ring jalur Denpasar Gilimanuk, sané prasida ngwetuang baya majeng sané nglintang irika. Trimaja Balti.